Үтүө күн буолуохтун. Күндү мааны хахам дьоно. Ыйытыылар киирэллэр, дьон ыйыталлар, ону хороҕор били хайдара киһи бэлэмэ суох буоллаҕына көтүтэн кэбиһэр. Гормоннар тустарынан Бу гормоннар биллэн туран киһи туругар быһаччы дьайаллар. Тустарынан устан кэпсээр диэн баар этэ, ийэ кут туһунан кэпсээ диэн баар этэ. Уонна элбэх, оноорхото биллэн туран көтөн хаалар, алы гыныҥ. Ол гынан баран маннык кэпсэтии быыһыгар киһи баран истэҕинэ туругар ылыннаҕына, бэйэтин ис билиитэ, киһи этэн биэрбитин бэлэми ону быраабыла оҥостон булуу буолбатах. Бу саха итэҕэлэ биир саха олоҕу көрүүтэ биир дьикти уратылаах. Ол уратытын мин бүгүн кыратык таарыйыахпын баҕарабын. Биһи Таатта алаастарынан хааман кэллибит. Онно Урун Омоллоон алааһыгар сылдьыбыппыт. Кини туһунан кэпсэтиигэ биир олохтоох киһи кэпсээбитэ. Музей үлэһитэ киһи. Хуорун Омоллоон дьиэ көтүрэригэр үлэһиттэрин кытта тэҥҥэ тиийэн баран күн аҥарын быһа уотун аһаппыттаах эбитэ үһү. Дьонун тыа аҕатыгар олордон баран өтөх буоллаҕа дии. Бэйэтэ тиийэн уот оттон баран киирэ таххар ол көтүрүөхтээх дьиэлэрин иһигэр утаххан уотун аһатар, бу дьон кэтэһэ сатаан, биллэн туран, үлэлиир дьон ыксыыллар буоллаҕа дии. Онтон дьэ күн аҥарын курдук буолан баран кэлэн дьэ көҥүллээтилэр диэн этэр. Манна биир бэркэ билэр, ытыктыыр киһим билин тоҕуһунтан таҕыста быһыылаах. Олох тоҥ бүтэй киһибин диир кини бэйэтин. Олох мин тугу да истибэппин, көрбөппүн, эһи курдук киһи буолбатахпын диир. Ол гынан баран ойоҕо кини туһунан биир дьиктини эмиэ кэпсээбитэ. Дьиэтин таһыгар биир мас кэрдиллиэхтээҕин күн аҥарын быһа диэбитэ дуу, күнү быһа диир дуу, чэ. Бэрт уһун кэмҥэ ол кэлэ-бара маһын кытта кэпсэтэр үһү. Онтон дьэ көҥүллээтэ диэн, дьэ ылынна диэн, онтон таххан дьэ охторбут маһын. Ол аата тугуй, мининэн тугу этээри гынабыный? Быраабыла диэн баар. Дьон ыйыталлар, дьиэ көтүрээри гынабыт, ону хайдах гынабыт диэн. Дьиэ-дьиэ барыта биир буолбат. Олорбут дьон тыыныттан тутулуктаах. Мин хаһан эрэ кэпсээн аһарбыттаахпын. Монголия сылдьаммын ат ылан бараммын, ол онно ыраах биир хайа көстөр. Ол онно барыаххына олох үүйэ-хаайа тутан дьоммун, оҕолорбун игин, ойохпун, оҕолорбун хаалларан бараммын аппын быһа гымньыылаан истим. Монгол ата тулуурдаах бөҕө диэн буолар даҕаны, хайаны тахсыыга сылайан хаалла. Били кырдьаҕас аттары туталлар туристарга диэннэр. Сорохтор оло мөлтөх буолаллар, ол буойуннар, боотурдар сылгыларын курдук буолбат буоллаҕа дии. Ол иһин кэлэн аппын хаалларан бараммын аны аһатыы сүүрдүм. Олох хайаан да тиийиэхтээхпин диэн санаа үүйэ-хаайа тутар. Дьону сүүрдүм. Кэннибиттэн ойоҕум батыста, иккиэн тэҥҥэ бардыбыт. Икки сүүрэн хаамар икки былаастаах. Баран иһэбин, олох ыксыыбын да ыксыыбын. Тоҕо эрэ сиспиттэн. Тоҕотун билбэппин. Онтон буоллаҕына хайа тэллэҕэр тиийэн бараммын олох муҥ кыраайбынан түһүнэн бистим. Ону хайа бэҕэ-билэ манна түһэ-түһэ таххыылаах буолар дьэ таҕыстым диэбитиҥ өссө үрдэл тиийэн кэлэр. Онтон эмиэ өссө таххар, ону хаһыстанын таххыыбар кыра оҕус хайа курдук этэ. Мин балай да уһуннук таҕыстым. Киһибин хаалларан бараммын туох да олох туох баар күүспүнэн түһүнэн иһэбин. Онтон биир маннык эмиэ үрдэли түһэн таххыыбар хотой көтөн таҕыста үрдүбүнэн. Олох атаҕынан омуннаан эттэххэ диэ курдук дуо. Атаҕынан төбөбүн таарыйа сыста. Наһаа чугаһынан кэлэн ааста. Соһуйдум ахан. Тыый диэммин тохтуу түстүм, туох буоллаҕай диэммин. Тугу эрэ күүтэбин испэр, туох эрэ баар диэммин. Онтон тахан көрбүтүм эргэ турар эбит. Бэрт синньигэс мастан оҥоһуллубут, туох даҕаны ойуута, оһуора суох. Арай урук баар, 1974 хаха эргэтэ. Наһаа дьиктиргээтим. Хааман тиийдим, бу эргэ ыҥыран ылбыт миигин. Устум. Туран эрэммин, харахпын симэммин көрдүм, суруйааччылар кэлэннэр туруорбуттар. Тыл бөҕөтүн эппиттэр. Дьэ, баһахалыы тыл наһаа күүстээх. Киһи дьиҥ туруга арыллан эттэҕинэ уонна тыл ууһа буоллаҕына, бу тыл үйэлэргэ үлэлии турар улахан күүс буолуон сөп. Маска бу эһэргэҕэ иҥэн хааллаҕына, бу эһэргэ сири үөһээ халлааны ситимнээтэҕинэ, онно таба түбэһиннэрэн үчүгэй күүстээх тыл эттэхтэринэ, наһаа күүскэ үлэлии турар буолар. Инньэ тоҕо этэбиний? Дьэ бу сэргэ, олорор дьиэ эмиэ ким туруорбутуттан, хайдах дьон олорбутуттан игин наһаа улахан тутулуктаах буолаллар. Сир-дойду эмиэ оннук, бэйэтэ майгылаах буолар. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ быраабыла диэн сөп түбэспэт. Эн тиийдиҥ, үс алаадьыны ууруохтааххын, илин диэки хайыһыахтааххын, илиигин өрө көтөҕүөхтээххин, түөрт төгүл тоҥхойуохтааххын диэбит курдук оннук быраабыланан бардахпытына, биһи айылҕабытыттан тэйэн хаалабыт, кыайан истибэт буолабыт айылҕаны. Ол иһин ити холобурдары аҕаллым. Дьиэ көтөрүүтүн туһунан, ол мас кэрдиитин туһунан. Ини ол охторорго, көтүрэргэ эрэ диэн буолбатах, киһи күннээҕи олоҕор эмиэ иһиллэнии диэн баар. Ол аата кыайан истэр кыахтаах буолуохтаах. Хайа баҕарар бүтэй киһи син биир ону бэйэтинэн билэр, бэйэтин туругунан билэр. Хайа баҕарар бүтэй киһи ыраах сылдьар оҕото туох эрэ буолаары гыннаҕына син биир билэр. Түүлүгэр көрөр дуу, хайыыр дуу. Ону киһи бэйэтин истэ үөрэниэхтээх. Ол аата айылҕаны кытта алтыһарбытыгар биһи бэйэни иһиллэнии нөҥүө, эрэл, итэҕэл нөҥүө киириэхтээхпит. Эрэммэт, итэҕэйбэт, тоҥ өйүнэн толкуйдуур киһи, быраабыла оҥорон кэбиспит киһи, бу киһи халыыпка түргэнник киирэр. Оннук киһи салалтаҕа, халайарга, үүннүүргэ-тэһиинниргэ кэбэҕэс үчүгэй буолар. Быраабыланан үөрэммит киһи биллэн туран, киниэхэ быраабыла биэртин даҕаны аны бу быраабыланы үөрэт уонна маннык һырыт диэтэххэ, биллэн туран, ычата кыра буолар кини. Онтон саха айылҕа итэҕэллээх. Ол аата биһи холобура сир ийэбит, арылы-маҥан халлаан, аҕа халлааммыт, былыр сахалар таҥара диэн ааттыыллар халлааны, нуучча кэлиэр дылы. Онтон нууччалар кэлэн буккуйан биһэллэр, таҥара диэн бог диэн буолан хаалар аны. Вот. Онтон буоллаҕына уот эһэбит, уу эбэбит. Ити аата биһи туох баар төрөппүттэрбит, туох баар бу нууччалар этэллэринэн семья диэн дии. Дьиэ кэргэммит айылҕаны кытта, айылҕа күүстэрин кытта, аныгылыы эттэххэ стихиялары кытта ситимнээхтэр. Онно киһи төһө эрэллээх, итэҕэллээх буолбута, кини төһө элбэх кинигэни аахпытынан буолбатах, кини төһө элбэх тоҥ билиилээҕинэн, нууччалыы эттэххэ академическай билиитэ төһө элбэҕинэн буолбатах, киһини сүрэҕэ төһө аһаҕаһынан, онон биллэр. Сүрэх аһаҕас буолуута буоллаҕына, дьону кытта сыһыаҥҥар онно көстөр. Биһи аҕаларга аһаҕастык эттэххэ баттаныы атаҕастана элбэх. Аҕыйах ахсааннаах буоламмыт, туруга элбэх, баттаныы таҕыстаны туруга. Ол иһин өһүргэс майгы үгүс киһиэхэ элбэх буолар. Тоҕо киһи өһүргэнэрий? Баттыахтара, атаҕастыахтара диэн санааттан. Ол иһин өһүргэнэр. Сорох дьон буоллаҕына кытаанах буолаллар. Ыланнар түргэн мааты сабан кэбиһэллэр. Сыһыаны кини ээ дьаабы киһи, балыыҥка киһи, халлаан киһитэ диэн баран ол киһини кытта кэпсэппэппин. Хаптан кэбиһии баар буолар. Тоҥуй буолан хаалыы буолар. Тоҥуй буолбут киһи бу тыла даҕаны этэр, кыһын олох тоҥумтуо буолар. Бу биһи тымныыбыт ис сылааһы үөскэтэр. Тымныыны тулуйа үөрэммит киһи, тулуйбаккын тымныыны дьигинэ ити сыыһа саҥардым, тымныыны ылына үөрэммит, аһарда үөрэммит киһи. Ол киһи кини ис сылааһа күүстээх буолар. Ис сылаас буоллаҕына, дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах буоллаххына биирдэ үөскүүр. Ону дьоҥҥо үтүө сыһыаны бэрт буола сатааһыны кытта буккуйумуохха наада. Үгүс дьон бэрт буола сатыыллар. Мөҕүллүбэтэх киһи, конфлигы үөскэппэтэх киһи диэн. Киһи бэйэтэ хайдах баарынан сылдьыахтаах. Дьону ытыктаан, дьону ылынан, дьон тоҕо куһаҕан кэмэлдьилээх буолалларый? Тоҕо уоралларый, талыылларый, тоҕо өлөрөллөрүй, өһөрөллөрүй? Тоҕо диэтэххэ, куттал баар буолар. ис куттал хараҥа күүскэ кубулуйан абааһылары үөскэтэр киһиэхэ. Олоҥхоҕо этиллэринэн үөһэ дойдуга эмиэ абааһы баар. Аллара дойду эмиэ абааһылаах диэн. Ону буоллаҕына биһи биири буккуйбуппут. Аллара дойдуттан күүспүт эмиэ кэлэрэ. Тоҕо диэтэххэ силиспит аллара түһэр. Сир симэһинин ылбатаҕына, аллара дойдуттан күүс-күдэх киллэриммэтэҕинэ киһи куруубай күүһэ, хараҥа күүһэ мөлтөх буоллаҕына, оччоҕуна олоххо туруга суох буолар. Ол аата биһиги аллара дойду абааһылаах эрэ диэн онтон куттана сылдьар буоллахпытына силиспитин быһаммыт, турукпут мөлтөх буолар. Былыр ыһыах ыһыахтарын иннинэ Иннинэ күн хайаан даҕаны сүөһү өлөрөн, хаан таһааран, ылгы өлөрөн, хаан таһааран аллара дойдуну аһаталлар. Уоскуйдун диэннэр. Онно ол көннөрү аһатыы эрэ буолбатах, баһылгыны ылара диэн буолбатах, бэйэлэрин хараҥаларын эмиэ ыыталлар. Биһи бэйэбит хараҥабытын аллара дойдуга бэлэх-туһах быһыытынан биэрэ сылдьыахтаахпыт. Маны биллэн туран, онтон мин саныыбын үгүс киһи өйдүө суоҕа, ылбычча киһи өйдөөбөт. Онон хайдах оҥоробут диэн тоҥ өйгүнэн толкуйдаан киирэн бардаххына бу арыый буккурдаах оҕус өйдөбүллэр. Аллара дойду ыарыынан, киһи куһаҕан санаатынан, мөлтөх туругунан игин онон аһылыктанар. Ол аата биллэн туран хараҥа эйгэ, хараҥа санаа барыта ыарахан тыыннаах буолар. Ыарахан тыыннаах барыта биллэн туран аллара барар. Оҥоһуу оннук, айылҕа оҥоһуута оннук. Чэпчэки тыыннаах барыта үөһэ көтөҕүллэр. Киһи кута-сүрэ чэпчэки тыыннаах буоллаҕына көтөҕүллэригэр сүрдээх үчүгэй буолар. Онто ыарахан санааҕа баттаппыт, ыарахан санааны тутан барбыт буоллаҕына, оччотугар буоллаҕына эмиэ көтөҕүллэрэ ыарахан буолар. Буор куппут, биллэн туран, туох баар бу кыһалҕабытын, иҥэммитин барытын бэйэтигэр иҥэринэн иһэр буолаахтаан, Аллара кини тардылла сылдьар гравитация көмөтүнэн, сир тардыытын көмөтүнэн уонна да бэйэтин аналын быһыытынан сиртэн-буортан кэлбитин быһыытынан сиргэ-буорга барар аналлаах. Онтон киһи кута-сүрэ үөһэ көтөҕүллэр, үрдүккэ таххар аналлаах. Ийэ кута, салгын кута, салгыҥҥа тарханар ийэ кута төннөр айылҕатыгар диэн оннук биһи өйдөбүллээхпит. Итинтэн биһи бу олохпутугар ити көннөрү өйдөбүллэр буолла дьэ олохпутугар күннээҕи олохпутугар аныгылыы эттэххэ практичнай билии быһыытынан тугу туһаныахтаахпытый дьиҥ билии быһыытынан Хаамай сүрүн көрдөрүүнэн киһи төһө итэҕэллээҕин сүрүн көрдөрүүнэн буолар киһи киһиэхэ итэҕэлэ. Дьоҥҥо итэҕэйбэт киһи, дьоҥҥо тоҥуй сыһыаннаах киһи бэйэтин эрэ аатын-суолун харыстаан куруук саптына сылдьар киһи, ол киһи хаһан даҕаны дириҥ итэҕэллээх буолбат, итэҕэлэ суох кини. Төһө да билиилээх-көрүүлээх буоллун, төһө даҕаны Кораны да үөрэппит буоллун, Библияны да үөрэппит буоллун, итэҕэл атын-атын итэҕэл диэҥҥэ дьиҥинэн арахсыбат. Бары оттон орто дойдуга биир халыып буолан кэлэрбит быһыытынан уонна төннөн барарбыт быһыытынан киһи аймах барыта биир, биир оҥоһуулаахпыт. Онтон өбүгэн олорон кэлбит үгэһэ диэн баар, тылыҥ-өһүҥ диэн баар, олоҕуҥ-дьаһаҕыҥ кулаата диэн баар. Ол иһин киһи орто дойдуга кэллэҕинэ бэйэтин өбүгэтин үгэһин тутуһан, ону халхаан, барытын саҥаттан саҕалыыр биллэн туран ыарахан буоллаҕа дии. Билигин биһи элбэхтэ истэбит быыһык кэм диэн тылы. Быыһык кэм буолбута ол аҥардас олохпут уларыйыыттан бу информационнай технология күүскэ сайдыбытыттан эрэ буолбатах. Ону таһынан куоракка маассабай көһөн киирии, олохпут-дьаһахпыт, били бытовой условиябыт тупсуута. Ол улахан охсуулаах сүөһүбүтүн эһиибитигин. Ол аата олохпут тас көстүүтэ уларыйар, ону кытта тэҥҥэ Киһи эмиэ уларыйар. Мин көрдөхпүнэ, холобур, куорат олохтооҕо диэн айылҕаттан тэйэн хаалбыт куорат таас дьиэ олохтооҕо. Бу кини омуга суох, бары биирдэр, бары тэҥнэр кинилэр. Хайа да тылынан хаҥардыннар, син биир бу эйгэ киһини бэйэтин бэйэтигэр киллэрэн уларытан муҥкурдан кэбиһэр. Оннук оҥоһуулаах. Онтон тоҕо инньэ диэн этэбин? Тоҕо диэтэххэ ол киһи чувствота аһабыллар. Этинэн-сиининэн билэрэ-көрөрө аһабыллар. Наар сылааска, ымнаҕаска бигэнэн, онно угуттанан куруук куотар. Саптар аатыгар баран хаалар, инньэ гынан Кыра да тымныыттан тоҥор, кыра да бырдаҕы тулуйбат. Билигин киһи сүрдээх элбэх. Билигин от кэмэ, хас бырыһыан саха оттуу сылдьара биллибэт. Үгүс дьон бу да кэмҥэ таас дьиэттэн быкпакка кондиционер иһин холбоон бараннар куйаас күн үүннэҕинэ олороллоро элбэх. Ол аата уларыйыы буолар, олохпут укулаатыгар, онтукпут буолла турукпутугар дьайар. Дьэ онно киһи Бу таас дьиэҕэ олороро уураах, дьаһал буолан хаалыа суохтаах, бириигэбэр буолан хаалыа суохтаах. Киһи өйдөөх-санаалаах, өйүнэн-санаатынан айылҕатыгар сылдьан, айылҕатын кытта алтыһан, таас дьиэҕэ олорон киһи төһө баҕарар айылҕаны кытта алтыһыан сөп. Оннугар оннук буоллаҕына дьэ киһи бу куорат аймах диэн Халыҥ аймахтан тахсан, айылҕа оҕото буолан, бэйэтэ бэйэтин көрүнэн сылдьыан сөп. Аны биһи тоҕо айылҕаны кытта алтыһыахтаахпытый? Тоҕо диэтэххэ айылҕаны кытта алтыһарбытыгар уонна тоҕо дьоҥҥо аһаҕас буолуохтаахпытый диэн. Тоҕо диэн этэр буоллахха, биһи инник аһаҕас буоллахпытына, айылҕабытын кытта алтыһарбытыгар аһаҕас буоллахпытына, дьону кытта алтыһарбытыгар аһаҕас буоллахпытына, бу биһи ис турукпут күүстээҕин көрдөрөр. Киһи хайа баҕарар өлөр-хаалар күнүгэр биллэн туран ис туругунан салайтарар. Өйүҥ ол кэмҥэ суох буолар, ыарахан кэмнэргэ. Уонна бу орто дойду олоҕо хайаан да охсуһуулаах, тургутуулаах. Ол охсуутун, тургутуутун тус бэйэҥ син биир бэйэн ааһаҕын. Тус бэйэҕинэн ааһаҕын. Аттыгар киһи баар буолан даҕаны эйигин холобура уоскутар, күүс уган биэрэр, көмөлөһөр да буоллаҕына иһин биир туох баар бу аһыытын-ньулуунун бэйэҕинэн аһардаргар тиийэҕин. Ону эн кыайан үллэстибэккин, кимиэхэ даҕаны биэрэн кэбиспэккин. Хомолтоҕо кыырыгын, күүс-уох буолан хаалыытын киһи барахсан наһаа кыраттан тутулуктаҕа. Быкаайыктык адреналин таххыбат буолла даҕаны аҕыйах миллиграмм. Өссө баҕар оннооҕо кыра буолуо. Таххыбат буолан хаалла даҕаны, хайа да бэйэлээх туруу өйдөөх киһи син биир кини туруга мөлтүүр. Онтон аһаҕас буоллахха, дьэ бу киһи гормональнай систиэмэтэ үчүгэйдик үлэлээн, киһи айылҕатын кытта алтыһа сылдьар буоллаҕына, айылҕаттан күүс ылан, туруга күүстээх буолар. Ол иһин бу барыта тугу оҥорорбут бэйэбит туспутугар диэн дьигинэн. Ону бэйэмсэх буолуу диэн, уонна бэйэ туһугар олоруу диэн атын-атын өйдөбүллэр. Билигин киһиэхэ бу үгүс кэмнэр усталарыгар архаалыы өйдөбүллэр уганнар бэйэмсэх буолууну наһаа улаатыннардылар. Бэйэ дьиэтин-уотун, бэйэ үбүн-харчытын эрэ көрүнүү, дьон туһугар кыһаллыбат буолуу. Киһи кэмэ кэллэҕинэ дьон туһугар үлэлээн киирэн барыахтаах. Уонна дьон туһугар үлэлиир диэн Хардатын эрэйбэт, махталы игин күүппэт, аһаҕас ыраас туруктаах буолуохтаах. Оччотугар киһи дьиҥнээх дьол диэни билэр. Айылҕа оннук айбыт. Киһи үрэҕэр ылыннаҕына, дьоҥҥо итэҕэйдэҕинэ, тапталы бэйэтинэн аһардан ыыттаҕына, ол аата бэйэҕэр тапталы киллэрдэххинэ, үрэххин арыйдаххына, кыбыстыбат буоллаххына, туттуна сылдьыбат буоллаххына, оччоҕуна киһи дьиҥ, чахчы, нууччалыы эттэххэ реализация диэн буолар. Ону буоллаҕына дьон үксэ буккуйар, реализация диэни деятельность диэни кытта ити бааһынайдыы оҕус саҥарабын, өйдөөтүннэр диэммин. Ол аата оҥорор оҥоруутунан, тас дьайыытынан онон сыаналыыр. Барда туох эрэ тэрээһин тэрийдэ, дьэ тугу эрэ аһырыт, ханна эрэ аһырытта, гиннээтэ. Ол баар буолуохтаах. Ол гынан баран, аан бастатан туран, бу бэйэнэн аһардыы диэн, бэйэ нөҥүө аһардыы диэн хайаан да баар буолуохтаах. Саптар сүрдээх кэбэҕэс. Ити мааҕын этэн аһарбытым. Сахаларга биһиэхэ баттаныы, атаҕастаныы туруга элбэх. Ол иһин буоллаҕына биһиги ол туруктан наһаа куттанабыт. Ол турук манна испитигэр сылдьар. Ону дьигинэн, төһөнөн элбэх баттаныы, атаҕастаныы бар даҕаны, оччонон киһи күүстээх буолар. Төһөнөн киһи баттала, атаҕастабылы билбит киһи. буолар даҕаны, оччонон кини бу ис күүһэ, айылҕатын күүһэ улахан буолар. Ону биһи өйдөөбөппүт. Ол иһин буоллаҕына, ол дьэ испитиэ баар былыргы баттал, атаҕастабал бааһын үүһүн үүтүн олох таарыйтарыахпытын баҕарбаппыт. Аһаҕас баас курдук. Ким эрэ кып-кыратык туора диэн эттэ даҕаны бүттэ. Өһүргэнэн бурхас гына түһэбит, ол бааспытын көмүскээммит, ол ыар тыыны көмүскээммит охсуһан, этиһэн киирэн барабыт. Дьиҥинэн оннук буолуохтаах. Киһи аһыллан, бэйэтинэн аһардан, хайа да бэйэлээх турук кэллэҕинэ, бэйэҕинэн аһардан ыытарга үөрэниэхтээххин. Куттаммакка. Манна туох да уустуга суох. Иһиллэнэ эрэ үөрэниэххэ наада. Бэйэни иһиллэнэ мин хайдахпыный диэн. Таска барыы наһаа элбэх. Ити эппиппит курдук киһи Иһигэр ханнык эрэ турук үөскээтэҕинэ, оччо үчүгэйэ суох турук буолла даҕаны, ону бэйэтинэн аһарда сатаабат, үлэлээн-хамсаан игиннээн, эбэтэр туора бэһиэлэйи көрдьөөн, туора аралдьытыныы көрдьөөн, ону көрбөт буола сатыыр. Оччотугар манна мунньуллан, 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 мунньуллан элбээн иһэр. Ити мааҕын кэпсээним хаҕаланыытыгар аллара дойду туһунан этин аһарбытым. Аллара дойду абааһылардаах, үөһэ дойду эмиэ абааһылардаах. Олоҥхоҕо этэллэринэн эмиэ оннук, үөһэ дойдуттан эмиэ түһэллэр. Ону киһиэхэ сыһыаннаан көрүөххэйин. Аллара дойдубут диэн буоллаҕына киһи бу сүрэҕиттэн аллара өттө үс ойбон баар. Ону ааттыыллар, бу үс ойбону. Хаамай бастакыбыт, аллара өттүбүт бу куттал уйата. Киһи маны үчүгэйдик өйдөөн көрөн кутталын үчүгэйдик аһарда үөрэннэҕинэ, киниэхэ хорсун турук кэлэр. Хорсун туругу биэрэр. Бу бастакы ойбон. Иккис ойбон буоллаҕына эрэл уонна буоллаҕына хаарбахтыыр турук диэн. Үһүс ойбон дуоһуйу астыныы уонна буоллаҕына наар тугу эрэ ситиһэ сатааһын эбэтэр ыһыктынан кэбиһии диэн буолар. Дуоһуйу астыныы билигин дьоҥҥо сүрдээх аҕыйах. Тоҕо диэтэххэ, ыт оҕотун курдук үөрэтэн биспиттэр киһини тугу эрэ оҥордоххуна эн дуоһуйуохтааххын астыныахтааххын, тугу эрэ иһитистэххинэ, кыайдаххына, хоттоххуна эрэ эн дуоһуйуохтааххын астыныахтааххын. Онтон бу кэлин буоллаҕына өссө уларыйан, тугу эрэ атыыластаххына эн дуоһуйуохтааххын, тугу эрэ бас билэр буоллаххына эн дуоһуйуохтааххын диэн олох түктэри өйдөбүллэри киллэрэн кэбиспиттэр. Дьиҥинэн киһи бу олоххо баарыттан дуоһуйуохтаах. Этинэн-сиининэн дуоһуйуу диэн баар. Эккинэн-сииҥҥинэн билэҥҥин дуоһуйарыҥ. Бу дуоһуйуу дьоҥҥо наһаа аҕыйах. Аҥардас өрө тыынан, туох эрэ кэрэни көрөн, онтон астынан, айылҕаны кытта алтыһан дуоһуйуу аччаатар аччаан иһэр. Инньэ гынан киһи бэйэтин бэйэтэ хаатыйалаан кэбиһэр. Билигин өрөһөтө күүрбүт, бу үөһэ хам туппут, быара күүрэн хаалбыт, нооро, хаамай дьэ бу ноор онно оҕустарар. Ноору ыалдьыбыт киһи наһаа элбэх. Бу дьону кытта көрсөн алтыһан кэпсэттэххэ, үксүлэрэ элбэх хаҥалаах буолаллар. Тоҕо киһи элбэх хаҥалаах буоларый? Үксүгэр буоллаҕына өйдөөн көрдөххө, бу дьон быһаара сатыыллар. Били иһигэр киһи куттана сылдьар буоллаҕына, ону быһаара үөрэнэр өйүнэн эбит. Инньэ гынан өйдөрүнэн билэллэр, ис туруктарыгар буоллаҕына кыайан арыллыбаттар. Бу аллара дойду диэтим. Аллара дойду абааһылара кэбэҕэс соҕустар. Кинилэр судургу соҕустар, абааһы уола аллара дойдуттан таҕыстаҕына ити олоҥхоҕо этиллэрин курдук кини кэнэн игин диэбит курдук, ол иһин аллара өттүн киһи арыйыан сөп. Онтон үөһэ өттүбүтүгэр барабыт. Манна махтал туруга кэлэр киһиэхэ Үөһээ дойду аартыгын арыйыы, онтон манна билии-көрүү диэн кэлэр, онтон дьэ манна үөһээ арылыннаҕына ис көҥүл арыллар киһиэхэ. Ис көҥүллээх киһи тас эйгэттэн тутулуга суох оҕус буолар, тас эйгэни бэйэтэ көрөр-истэр, ол аата быһыы-майгы Киниттэн үрдүк буолан хаалбат, кини куруук быһыыны-майгыны көрөр-истэр, хонтуруоллуур, уйар кыахтаах буолар. Вот. Ону үөһэ дойду абааһылара диэн, дьэ бу өйгө-санааҕа үөскүүр абааһылар. Дьэ бу киитэрэй санаа, бу үөһэ дойду абааһылара сүрдээх кинилэр оботтоохтор, иҥсэлээхтэр, Хайдах эрэ дьэ кинилэр быдан уустук оҕус оҥоһуулаахтар. Тоҕо диэтэххэ, бу майгыны кытта ситимнээхтэр, кинилэр киһи майгытын кытта. Ол төрдө төрүөтэ, киһиэхэ абааһы үөскүүрүн төрдө төрүөтэ, биллэн туран, бастатан туран, куттал буолар. Кутталтан сылтаан киһи дьараас киитэрэһи көрдүүр, иҥсэлээх буолар, куттанар буолан буоллаҕа дии барыта. Эн үчүгэйдик ылыктаан толкуйдаан бэйэҕэ танааран таһаарыаххыт. Ити мин көрүүм. Онно биир өйдөбүл баар буолуохтаах. Бу мантан хараҥа тыынтан төһөнөн босхолонон иһэбин даҕаны, оччонон мин дьоллоох буолабын диэн. Ону буолла аныгы киһи атыннык толкуйдуур. Төһөнөн элбэх үбү-харчыны мунньабын даҕаны, оччонон дьоллоох буолуом диэн саныыр. Оннук буолбатах. Үп-харчы баар буолуохтаах, биллэн туран. Киһи үлэлиир, үлэлээн-хамсаан үптэниэхтээх, харчыланыахтаах. Ол гынан баран, биир манна эмиэ өйдөбүл баар. Киһи иһигэр холку буоллаҕына үбэ-харчыта бэйэтэ холкутук кэлиэхтээх. Ытаабат, соҥообот, атаахтаабат буоллаҕына. Аны атаахтааһын диэн өйдөбүл баар. Үгүс дьон атаахтыыллар. Ийэтигэр аҕатыгар атаахтаабатаҕын иһин олоххо атаахтыыр дьон баар буолаллар. Олор киһи кыһалҕаҕа түбэстэҕинэ айылҕа үрдээх кытаанах. Мин кыһалҕаҕа түбэстим дии ытыыр хоҥур буоллаххына, түбэспит буола түбэстэҕин дьэ хайдах гыныаххыный. Таҕыс интэн киһигин дии диэн этэр айылҕа. Онно атаахтыыр киһи буолла дьэ мөҕүттэн киирэн барар атын дьону буруйдуур, эрэйдэнэр ахан. Атаахтаабат киһи күүһүн мунньунан көрүнэр баар балаһыанньаны хахалыы. Урут оҕонньоттору наар өйдөөн көрөр этим. Дьиэ киирдэхтэринэ куруук дьиэни көрөллөр. Һыныйан көрөллөр, балаһыанньаны наһаа үөрэтэллэр. Хайа эрэ хаҥас иһиргэ тиийдэхтэринэ эмиэ ок, маннык мастаах оттоох эбит, маннык күөллээх эбит диэн. Билигин киһи була санаатыгар сылдьар буолан үксүн ону көрө да сатаабат. Ол оннук көрөннөр ити саха бэйэтин быһыыта-майгыта оннук. Баар балаһыанньаны көрөн, дьону-сэргэни көрөн, бу маннык быһыыга-майгыга мин маннык дьаһаныахтаах эбиппин диэн өйдөбүл. Ол аата биһи олохпут уларыйан истэҕин ахсын, норуоппутугар эмиэ оннук хаачыстыба баар буолуохтаах. Олохпут уларыйан истэҕин ахсын быһыыны-майгыны көрөммүт, онно сөп түбэһиннэрэммит, атын дьону буруйдаабакка, быһыыны-майгыны буруйдаабакка, иннэ буруйдаабакка диэн эмиэ сорох дьон сыыһа өйдүүллэр. Буруйдаабат буоллун да барытын ылынан иһиэхтээх курдук. Быһыыны-майгыны эттим дии, уларытыахтааххын эн, күүстээх буоллаххына, кыахтаах буоллаххына, бэйэн ычаҥ, кыаҕыҥ иһинэн буоллаҕына эн уларытыаххын сөп. Онтон кыайбатыҥ диэн баар буолар. Оччоҕуна эн онно сөп түбэһиннэрэҥҥин, бэйэн эйгэҕин оҥостоҥҥун, үлэлээн-хамсаан, астынан дуоһуйан киирэн барыахтааххын. Ити курдук, бүгүн кэпсэтиибит Аныскы көрсүөххэ дылы, самаан сайын туһалаахтык аастын, оттоон-мастаан, оҕолоргутун кытта алтыһыын, айылҕа сылдьыҥ, бырдахтаах диэн халлымаан, ардаары гынна диэн куттанымаҥ. Бу самаан сайын кэлбитигэр киһи дьэ үөрэн-көтөн, астынан-дуоһуйан, үүнэн-сайдан хааллын.